Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái boin ókkol, ziín niki decór bútore baáre asó, tuáñralla ekkán bicí zoruri important message Saudi Arabor jariyator torfóttu. Message óilde, duniyar mazé zedún dec ókkol asé, beggúnottú hodún kaida kanun hodún asé. Saudi Arabor hókumotor híndilla hodún kaida kanun asé. E Saudi Arabor mazé hókumote ze Rohingyare ekamagín der, ziín ID card der, híinolla hodún kaida kanun raikké. Híinor bútottu ekkán óilde, ze tará niki 1429 hijirir baade Saudi Arabor mazé goille, 1429 hijirir baade, hítarare ekamaha ID diya no zaibo. Ar zodi híndilla báiyain ókkol hókumotor átor mazé foijjé, hítarare sáza di, ziyólot di baade, dec unor mazé wafes gorí dibo, zinottu niki hítara Saudi Arabor mazé goille. Ar añára beggúne hoi fari de ki, honó ekkán decor mazé golibar somot, zenna basamat ho, fingerprints ho, híba lo. Zenna niki airportor mazé lo. Toi ekama, zenna Saudi Arabor hókumote der, híba lobar somot yó fingerprints ziín asé, híin lobo. Zodi hé halotor mazé híbar fingerprints uiththé de óile computeror mazé ar dahá giyé de híba 1429 hijirir baade goille de Saudi Arabor mazé, híbare ekama diya no zaibo, ID card diya no zaibo, ar híbare ziyólot rakí baade, dec uánor mazé wafes gorí dibo, zennottu híba aiccé. Ar tuáñra beggúne fúinno de óibo, hoddin age añárar hodún Rohingya báiyain Nepalor mazé wafes gorí diyé. Ítara Saudi Arabottu dóriyore ziyólot raikké ar Nepalor mazé wafes gorí diyé de kiyólla, ítara Nepali passport loiyore Saudi Arabor mazé goille de hétolla. Toi hítarare Nepalor hókumote sáza diyé, takriban ítarare ziyólor mazé raikké, kiyólla hítara Nepalor zenna kanun asé, híyan báingi de hétolla bóliyore Nepali passport loi Saudi Arabor mazé goille híyanolla bóliyore. Hodún báiyain de hoitó sádde, jaliyate ítaralla kissú no gorér kiya, Rohingya báiyain inore Saudi Arabor mazé rakíballa kissú no gorér kiya, koumolla ham gorédde ítara no durer kiya. Toi añára yián zanaibálla saidde jaliyator torfóttu ze kanungín, kaida kanungín Saudi Arabor hókumote banaiyé, raikké, híinor mazé át dibar honíkkar hók nai, híin honíkke lari no faribó. Yián añárattu buzá foribó. Ar ekkán bicí zoruri hotá, Saudi Arabor hókumote ze ekamagín jaliyator áte Rohingya ókkolore diya far, ziín niki Saudi Arabor mazé asé 2,50,000 Rohingya ókkol, híinolla bicí ham ókkol soler. Aijja foijjonto 90,000or uore Rohingya ókkolore ekama diya giyé, ID diya giyé, ar unore dibálla bicí ham gorér ítara. Te osol hotá óilde ki, ze tará niki no fa, ze tará niki aijjó ID no fa, hítarare hoó zadde tuáñra ekkán sobur goró, intizar goró, tuáñrar thaim óibo incállah, beggúnore nombor loiyore diya zar. Toi endilla ekkán tuáñra golot rasta ektiyar no goríba de ekama faibálla, ID faibálla, zennor zoriya tuáñra musibotor mazé fáñsi zaiba goi. Fúna giyé de hoddin age híndilla tinnó manúic dóra foijjé, zinine golot rasta loiyore zaibálla saiyé, toi hítarare hókumote dóriyore fuctac gorér. Toi añára no sai de ki tuáñra yó híndilla halotor mazé foriyore duk faiba foriyore. Toi añára incállah umid gorí tuáñra añárar message yián buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.